Þeir vilja fá peningana, skilurðu, Óskar, þú verður að leyfa þeim að frelsa þig. Maður á ekki að leggja lag sitt við þjófa, skilurðu það ekki, drengur minn? En við getum verið á flakki. Ég hef engan til að vera með. Árans sýslumaður, að hanga bara í veislum. Björgvin, Andrés Þór, ég vil tala við sýslumann. Sækið sýslumann! Voru þeir vondir við þig? Þeir geta sjálfum sér kennt. Sýslumaður og sofandi lögregluþjónar ef ég strýk. Það trúi mér hvort sem enginn svo ég get alveg eins stungið af. Komdu með þá. Jæja, Óskar, það hér? Já, það hér. Já, Óskar, bréfið. Já, það of seint. En ég afhenti það. Já, en það ekkert að segja lengur. Það of seint, litla Sara. Jaha, svo þú hérst að Hildigur Liv myndi láti minni pókan fyrir skítugum flakkara. Hva? Pókbjáni, jæja, eru peningarnir henninni? Hvað? Nei, já... Hvar eru þeir? Já... Látt okkur fá þá strax. Jaha, fugl eða fiskur eða mitt á milli, ha? Já... Hvar eru þeir? Ég held að nei, ég hef gleymt ég hef búin að gleyma hvar þeir eru. Það þitt mál. Nei, ekki skjóta! Já, þá getur sýslumaður líka sjálfum sér kennt. Já, legðu frá þér byssuna. Já, nei, já, ég mótmæli. Það vorum ekki, já, það er flakkarinn hérna. Passiði mannsettunar eða handjarnið mig. Æ! Já, þú getur sparað þér ómæki. Sýslumaður, ég sver að ég saklaus eins og langt. Já. Óskar, ef þú skrifar fleiri bréf skal ég afhenda þau. Það er synd að þeir sem eru fátækir komist ekki til himna. Fyrirgefðu að ég skildi gruna þig, Óskar. Ég er nú ekki svo vitlaus að ég viðurkenni ekki mistök mín. Nei, nú sé ég það, sagði kallinn og skar af sér augnlokkinn. Já, nú öll kurl komin til grafar. Já, ég fór til frú Heiðbjargar með hálsmennið í morgun og hún sagðist bara vera ánægð. Já, gott að hún skulle vera orðin hress. En er ég þá frjáls og get farið hvers sem ég vil? Já, en býttu augnablik, bara eitt augnablik bara. Andrés Þór, við verðum að sjá til þess að stráksstaulinn verði fluttur á Vesturhaga. Og hvað? Láttu þú ekki taka mig, Óskar. Ég vil vera með þér. Stúfar eins og þú ætti víst ekki vera á flakki. Bara þangað til ég finna eitthvað sem vill eiga mig. Ef einhver í öllum heiminum vill það. Já.
olíusleiðinni. Ég hef talið þau. Já, þau eru mörg hliðin á þessum vegi. Hvernig veistu það? Hefur farið hér áður? Mörgum sinnum. Þarna kemur Níelskallinn. Í steintúni. Hann er ríkur bóndi og stóra fína jörð. Þú ert svei mér duglegur. Þakka þér fyrir. Og þarna er hann Óskar líka. Jæja, svo hann er kominn að þessar slóðir aftur. Ekki seinna vænna. Hann bjóð ykkur í bæinn að þykja bita. Já, hvað segir þú, Rasmus? Já, takk. Já, hoppaðu borð. Já, þetta er sá minnsti flakkari sem hefur setið hér í eldhúsinu. Og hér hafa þeir nú setið margir. Lísa mín, náðu í svaladrykkin. Já, frú. Verslingsgreið. Leið þér illa á Vesturhaga? Vil ekki vera þar. Nei, og nú er hann í leit að föður og móður. Jaha. Já, við höfum nú margoft rætt að takað okkur fósturbarn. Svo vel. En það hefur nú ekkert orðið úr því? Nei, við höfum aldrei látið verða því. Þá myndið þau auðvitað velja stelpu. Nei, við höfum nú hugsað okkur að fá dreng. Já, einhver verður að taka við bænum. Og fyrst við eignumst engin börn. Já. Við höfum reyndar hugsað okkur dreng. Með liðað hár. Já, með liðað hár reyndar. Hvernig vissirðu það? Þegar ég hugsa þá hef ég nú alltaf séðan fyrir mér með liðað hár. Ég skil það. En fyrir alla muni, drengir með öðruvísi hár koma líka til greina. Það getur fjandakorni valla oltið á hárinu. Ef ég væri í ykkar sporum tæki ég Rasmus höfuðkempu með slétt hár. Ef hann sjálfur kæri sig það. Viltu það, Rasmus? Þú getur verið hérna í nokkra daga og við séum hvernig okkur kemur saman. Þetta er myndarbú, hérna, Rasmus. Hér hefur það gott. Já. En hér er engin köttur eins og stóð í spádómnum. Nei, en maður getur ekki fengið allt sem maður óskar sér. Nei. Nei, ætli maður kveði ekki og þakki fyrir sig. Ég sef í hlöðun í nótt. Og svo legg ég af stað í rauðabítið. Takk fyrir að hafa mig með þér á flakki, Óskar. Takk sömuleiðis. Mér finnst þú ágætis drengur með slétt og úfið hár. Góða nótt, höfuðkempa. Góða nótt.
Já, komdu inn. Góðan daginn, Rasmus. Góðan dag. Svafstu vel? Fáðu nú sæti. Nú skaltu fá þér vel að borða, vinur. Hér er pilsur og egg og grautur og brauð. Hvað amar eiginlega að þér? Ég vil heldur vera með Óskari. Já. Af hverju langar þið frekar að vera með honum? Ég er orðinn vanur Óskari. Ég vil heldur vera með honum. Já. Vertu ekki leiður yfir því. Við förum þá til Vesturhaga og reynum að finna annan lítinn strák. Já, heyrðu, takið Gunnar. Hann er bestur. Hann með slétt hár en annars er hann fínn. Veljið hann. Já, við förum þá þangað og lítum á gripinn. Já, gerið það. Veljið hann. Hann er fínn. Já. Hann er bestur. Já. Óskar! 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 Rasmus! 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 Já, Óskar er líklega farinn. En ef þú flýtið niður á læk þá kemstu kannski í veg fyrir hann. Vertu sæll. Ekki velja! Ekki stúlka með rakið hár! Takið Gunnar! Hann er bestur! Gunnar! Óskar! Óskar! Sæll! Hvað gengur á? Hvert þú að fara? Ég vil vera með þér, Óskar. Þú verður að leyfa mér að vera með þér. Svo þú ætlar að afsala þér heilli jörð. Með hestum og kúm. Öllu heila klabbinu. En Óskar, getur þú ekki verið pabbi minn? Nei, þú getur ekki átt flakkarað föður, kallinn. Jú, ef það ert þú. Þú sagðir sjálfur að þú vildir einhvern sem er ríkur og fallegur. Já, en mér finnst þú fjarska fallegur. Hérna, sætur eins og ungmey. Og mér er sama að þú sért ekki ríkur. Ég vil vera með þér, Óskar. Hann litli feiti hrappur, Hann átt að taka hey. en hrappur var svo slappur. Hann nefndi þessu ei. Og veslings barn sem tekur hei. Ert léti haugur fuss og svei. Þeir hentu gís að hrappi. Sem átt að taka hey. Japp. Veistu hvað ég var að hugsa, Óskar? Nei, hvað þá? Að þegar maður er flakkari eins og við, þá á maður allt sem maður sér. Já, þá hefur ekki afsalað þér neinu. Allt er þetta okkar. Þá er ekki undarlegt að maður vilji vera á ferð. En húsin eigum við þá ekki. Ef við getum ekki tekið tillit til þess. Einhver hús verður maður að eiga í að venda. Eins og þetta hérna til dæmis. Við skulum ákveða að við eigum það. Þá ákveðum við að ég eigi köttin. Eins og í spátunum.
Eigum við að syngja hér? Nei, við syngjum eins lítið og við getum hérna. Í bili. Óskar, hér fá flakkara bæði að sofa og borða. Kannski. Martína. Martína. Væna. Jæja, ertu þá komin? Já, Hver er þarna með þér? já, ég hirti hennar dreng upp af götu minni. Hann er svo lítill að maður verður varla var við hann. Rasmus heitir hann. Rasmus, hvernig hefurðu haft það á meðan ég var í burtu, Martína mín? Já, hvað heldur þú? Sjáðu hér. Hliðið er að detta af. Brunnlokið er brotið og það rignir inn á kamarinn en annars er bara gott. Óskar. Ertu mjög reið við mig, Martína mín? Já, það er ég. En hvað ég er glöð að sjá þig aftur. Martína elskan. Og hvaða grallaraspói er þetta? Já, það get ég sagt þér að þetta er skrítinn piltur. Hugsaðu þér, hann vill frekar eiga flakkar að föður en Níels í Steintúni. Hvað segir það? Þetta ber brátt að. En svona er það með allt sem þú tekur þau fyrir hendur. Myndirðu vilja það? Vera hér hjá okkur? Viltu þá dreng með slétt hár? Dreng með slétt og úfið hár, eða engan dreng. Það höfum við alltaf sagt, Óskar og ég. Já, þegar þú ert ekki reið þá ert eins og ljúfasti engill, Martína. Martína, Já, má ég eiga þá alla? já, Ætlar þú ekki að fá neina? nei. Ég vil bara fá þig. Mikið er ég lánsamur. Spádómurinn rættist þá. Já, það þarf að höggva í eldinn. Hliðið, brunnurinn, þakið. Elskar mig þá, Martína? Já, ég geti vel hugsað mér það. Ætli það. Húðarletingi, það er það sem hann er. Já, en ekki alltaf. Stundum vinnur hann alveg ógurlega mikið. Það hefur hann sagt mér. Sagt já, hann kann að tala. Já, og hann heyrir ágætlega líka. Elskarðu mig, Martína, ef ég geri við þakið fyrir þig? Já, segðu það þá. Já, ég geri það. En ég bið til Guðs að hann taki úr þér flökkueðlið og gefi þér búmannseðli í staðinn. Því þú þarft á því að halda. En Óskar er Guðs útvaldi gaukur. Hann getur ekki verið búmaður alltaf. Nei, það er honum ofviða. Nei, einmitt. En samt þrælar hann og púlar. Fyrir konu sína og litla drenginn. Maður svitnaði þetta. Erfitt. Nei, maður verður að byrja rólega. Já, við verðum að fara niður að tjörn og kæla okkur Rasmus og já. Komdu nú höfuðkempa, svíti og erfiði, já. Óskar, þú átt að fara að Steintúni á morgun í heiskap, sagði Níels það ekki? Já, þrældómur og púl, það bíður manns. En þá er bara að taka einn dag í einu. En næsta vor, Rasmus, þá bregðum við undir okkur betri fætinum aftur.
flakkar hann fara veginn, hérna fer Guðs útvaldi fýr. Hann stundum þreytast kann, en þá hugsar hann, svona háskjór ævintýr. Hvaða eðli blóð mér borið, sem býður mér að vera til friðs. Hvers vegna arka ég þennan æviveg, svona öldungis eitt míns liðs. Því ég frjáls eins og fuglinn, frjáls eins og fuglinn. Annars útaf fer það í æðum mér, þetta enda flakkar af blóð. Já, ég frjáls eins og fuglinn, frjáls eins og fuglinn. Annars útaf fer það í æðum mér, þetta enda flakkar af blóð. Sérðu flakkaran fara veginn, þarna fer Guðs útvaldi fýr. Strax og vora fer hann velur sér, líf á vegum og ævintýr. Ég eins og vindurinn veginn að þræði, á víða vangi ég þekki hverja slóð. Yfir mó og mel gegnum myrkra ég, áfram framar skal ég í öllum móð. Því ég frjáls eins og fuglinn, frjáls eins og fuglinn. Annars útaf fer það í æðum ég, þetta eðla flakkar af blóð. Já, ég frjáls eins og fuglinn, frjáls eins og fuglinn. Annars útaf fer það í æðum ég, þetta eðla flakkar af blóð.